Cembar di alun-alun Wirsamon ngaling-ngaling wong wayang raga sukma sukmayang padang raga. Pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang kue panjang. Lir panjang kunjung gunung panjang lautan. Gebang patikan siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan Buddha Serawa. Buddha Serawa. Mengajikan panca duria pancalima duria merupakan angan-angan. Menyebut siri wesi beraja wisesa amarah lua masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kena takdir Allah yang Maha Kuasa. Rap sirap kadapuana linggih gemurah gemurah segara. Ceceblok tetek iman kedebong mapak buana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang. Dalang ngahanutan wayang. Anak ceraka etan data sawala kidung mangga batangan lor pada jayanya kulon. Tinggi ke Kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat nata tua tua wayang Semar Badanaya Badanaya. Sultan. Tetapi tangan anangih nanggripun ingkang kaeka adi dasa nama Purwa. Eka Sawiji Adi wong ngaluwih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan sanajan kata titahing dewa ingkang kasonganing akasa katengkang samya anggana raras boten wonten kados negara Gwasela miring bubukaning sinarita. Sang Nalendra Praja Gwasela miring Prabu Lodra Murka. Dia dapati Lodra Sakti juga Senopati Lodra Geni. Yang sedang mengadakan musyawarah hubungan niat Sang Nalendra yang ingin mempersunting Dewi Pergiwa. Gemuruh biang istana kerajaan dihias inten jumanten. Kemari pare pilot sinawi murah sandang kalawan pangan keadaan negara. Tinggi besar sakti mandraguna Sang Nalendra. Gagah ora ketara pinter ora ketengal. Patih Lodra Sakti ada diri kaula Kanjeng Gusti Senopati Lodra Geni hadir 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 hadir. Coba kumpul di hadapan diri aku. Banyak hal yang ingin aku sampaikan di hadapan kalian berdua. Siap Kanjeng Gusti. Siap Gusti, siap. Chandra Sakti. Eka terima puja dan puji diri sampean. Duduk, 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 duduk. Di depannya ini kan main. Geunah geuning pake musik. Kanjeng Gusti, katrima Senopati. Duduk, duduk, duduk. Kang, how are you, Kang? Baik, Presiden. Oke, thank you, thank you. Kacang geunah. Bangun dulu. Iya lah. Buat aja. Kang kebaikan. Sri Kenuning pasewakan busana maneka warna. Serba kapuspitan miang pajrah ing sarwa rukma. Miang pajrah ya sarwa rukma ya. Sarwa rukma. Ya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana kerajaan Gua Selamiring. Sang Lelap Raja Negara Gua Selamiring Prabu Lodra Murka tiada Patih Lodra Sakti juga Senopati Lodra Geni. Yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan tergilang-gilang di Sang Nalendra. Siang terbayang-bayang, malam kaimpi-impi pada Dewi Pergiwa, Putri Arjuna, Satria Panengah Pandawa. Bersuara Prabu Lodra Murka. Aku ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran kalian berdua di hadapan diri aku. Banyak kali nonton. Bagaimana keadaan diri sampean, Lodra Sakti, sehat? Katanya sejam setengah Hah? aja balik kemana. Karena doa dari Kanjeng Gusti, keadaan diri kaula sehat, tak kurang suatu apapun, Kanjeng Gusti. Syukur, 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 syukur. Senopati Lodra Geni sehat. Sama sehat, Kanjeng Gusti. Malah memakan doyan ngan duit langka. Untung we ada bantuan dari pemerintah, dencis sama mie. Jadi makanan teh dencis sama mie nggak berhenti-berhenti. Gitu nyaman, yang penting mah asal sehat. Yang kedua, karena emang kebanyakan di rumah, kata pemerintah tiap melockdown jangan kemana-mana. Hah? Badan teh makin gemuk aja gemuk, bukan tibang saya aja gemuk, dengan banyak bocah juga gemukan perutnya mulu. Habis nggak kemana-mana, yang dicomot itu lagi, itu lagi. Ah, bukan buncir itu. Begitu nyaman, yang penting masa sehat, Kanjeng Gusti sehat. Syukur kalau memang keadaan diri kalian sehat, Bapak. Juga yang kedua, makanya diri kalian dipanggil pada diri aku sehubungan rasanya nggak sanggup hidup aku di alam dunia pati. Siang terbayang-bayang, malam teka impi-impi. Pati sebelum kejadian aku jadi pada Dewi Pergiwa, si manis, si cantik, si montok, rasa diri aku nggak sanggup hidup di alam dunia. Di mana aja itu teh si manis selalu kelihatan. Lagi tidur kayak ngeliatin diri aku, lagi mandi ada di kamar mandi. Senyumnya terasa diri aku nggak kuat nahan jatuh cintanya pada Dewi Pergiwa. Bibirnya yang manis, kulitnya yang mulus, lambut ikel maya pati. Si dia selalu terbayang-bayang. Begini gening rasanya jatuh cinta. Ngan si dia yang selalu ada di dalam pikiran diri aku. Nyai Dewi Pergiwa, si cantik, si montok pati. Nggak sanggup hidup di alam dunia kalau sampai kejadian Dewi pergi wa terjadi pada diri aku, Pati, bahwa Dewi Pergiwa di hadapan diri aku, apa yang dipinta pada Dewi Pergiwa jangan gak dilaksanain. Yang penting asal dia mau minta bulan, bulan kita turunin, matahari dipinta matahari biar aku ambil, aku bawa di hadapan si cantik. Yang penting asal si cantik mau, yang penting asal si ontok mau. Pati coba ya, coba. Is. Yang namanya lelaki normal menjatuh cinta ke perempuan pada wajar. Wajar wajar. Duduk, oh ya Gusti, duduk duduk. Namanya siapa, Gusti, tadi? Dewi Pergiwa, si cantik. Ya. Asal muasal dari mana keadaan itu Dewi Pergiwa? Sekarang tinggalnya di Madukara. Anak Arjuna, si cantik, si montok, asal senyum juga. Ya, senyum. Senyum udah kayak toge. Iya. Senyumnya yang kebayang-bayang itu kalau jalan pantatnya eplok cendol. Kakinya gunting padi. Kalau ketawa kempot. Ada. Waduh. Kayak pipi saman. Si Saman mah bukan kempot cakep, dia mah kempot bekas kena rabies. Ya rasa diri saya, Kanjeng Gusti, perempuan mana yang nolak pada keinginan Kanjeng Gusti? Dan sebab apa? Sebab kaya ada di Kanjeng Gusti, pangkat tinggi ada di Kanjeng Gusti. Ya rasa diri saya pasti itu Teh Dewi Pergiwa bakal mau pada keadaan Kanjeng Gusti Sinuhun Prabu. Kalau gitu bawa nih, aku pengen kriaan menarik paketan. Hah? Emang udah boleh kan, Pak? Itu mah orang mah kalau emang lagi jatuh cinta memang rada ngaco. Ada ogohan-ogoh. Rada ogohan ongkoh. Pantes Kanjeng Gusti biasanya mandi ge jarang, karang mau pakai segala macam minyak wangi. Asal keluar juga serabang ya gitu nya mah tong boros sifatnya Kanjeng Gusti. Saya juga lagi belum jadi mamanya bocah masih yang terbayang-bayang. Hujan kalau emang udah waktunya kangen bagian hujan di jalan terus. Yang penting masa ketemu sama si montok. Emang siapa pacar diri sampean? Namanya Mira. Mira Santika, oh ye. Pi. Baterai. Orang bule. Mira itu yang orang bule. Kakang kenal. Itu mah siapa aja udah pernah jadi pacarnya. Udah ngaco. Pantes asal ketemu beli pulsa, asal ketemu jajan, asal ketemu beli pakaian, nggak ngasok-ngasok udah gila. Jangan apa aja yang diomongin atuh. Hah? Bawa baja balat sebanyak-banyaknya, umpama Dewi Pergiwa menolak lamaran atau Arjuna menolak lamaran diri aku. Culik Dewi Pertiwa, hancurkan keadaan negara Amarta. Baik-baik, siapkan baca balan negara gua sila miring. Oke, siap, saya tunggu di luar. Kanjeng Gusti tenang, taunya ke bawah Dewi Pertiwa di hadapan Kanjeng Gusti harus ke bawah mati. Diserahkan atuh Pertiwa secara baik-baik, mau dipinta secara baik-baik. Gak diserahkan, bakal dirampas Madukara, bakal dihancurkan pada diri kaulah. Musti ke bawah hidup atau mati keadaan si Dewi Pertiwa. Baik Kanjeng Gusti. Nyai Dewi Pertiwa ini kakang Nyai. Baja Balatra Gunung ngombak segara ting kelenting mungil kumpul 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 siap. Hadinya nyaring bener lah. Seluruh Baja Balat udah siap. Memang kita mau pada kemana blok-blok begini? Kan besok ke Bandung. Yang namanya tugas mah blok kagak juga kudu kita laksanain. Ya, gitu. Siap. Siapkan keris. Ada. Tombak. Ada. Golok. Celurit. Pisau. Pedang. Siapa yang nyuruh bawa termos? Oh, si Aceh. Iya. Ntar kebalik. Habis airnya. Wow. Airnya habis katanya Cek. Ada bonggan ngopi mentang-mentang gak bayar gak ngaso-ngaso. Langsung sekarang juga atas perintah Kanjeng Gusti kita berangkat ke Madukara. Kita lamar Dewi Pertiwa atau diterima lamaran Kanjeng Gusti, syukur nggak diterima Dewi Pertiwa kita bawa, kita culik di hadapan Kanjeng Gusti. Siap. Dia juga yang nyaring. Jangan-jangan ini man tadi yang nyendok kue tongkol pempah. Orang-orang matu di mempat tongkol disendok semua. Dibungkus itu separoh. Ngambil timun sampai 2 kantong. Wah, olok ini. Ayo, langsung kita menuju ke Madukara di hadapan Arjuna Satria Panengah Pandawa. Mas Inten Jumanten termasuk kendaraan apa aja yang dipinta, yang penting masal Kanjeng Gusti kita diterima dia punya lamaran. Ayo, ayo, ayo. Manyu. Pulang yang keawaman. Kaawongan sadati Pangeran Cekiwadai Pangeran. Seri melonjong pangeran Sempat jalan cikang. Kirain gedepun pisan. Baudin sumur batu. Biasa dulu, tadi nggak kecandak ngojek dulu mah. Tuh katanya tajam, karena tajam. Bola diri disenang sakti peranjana besi. Alut-alutan baca balad negara gua Selamiring yang akan menuju ke Madukara belum kita ceritakan sampai. Kita ceritakan di negara Astina Purwa. Prabu Duryudana di hadapan Wikudarona selaku guru besar sekaligus penasehat kerajaan negara Astina Purwa yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan niat putra mahkota negara Astina Purwa, yaitu Lesmana Mandrakumara, yang ingin mempersunting atau ingin melamar Dewi Pergiwa anak Arjuna. Ya, inilah istana negara Astina Purwa. Rambawi Kudarona Ramaguru. Ada angin. Jangan enak tenang di negara Astina Purwa Ramawiku. Ada yang ingin saya sampaikan di hadapan Ramawiku. Siap, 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 siap. Kakang Adipati, Kakang ada Rai. Kakang juga mesti menjadi saksi. Wikudarona guru besar para Kurawa hampura angger. Ia katerima Ramawiku, duduk dulu Rama Guru. Kakang Adipati ampura, Rai Mas. Silakan duduk dulu, Kakang Adipati. Ramawiku duduk kangger, duduk, duduk. Geteng boboan. Maca mahate mikasongo panangari pojok menteng. Kepoko awis patep. Apa Darwin ada? Di emotan ciawi kepoko awis patep. Apa nak Darwin awis patep. Kacang kacang. Ari kacang padatan di betong deui kacang asin. Haturang kapagatan kepayung pada cibetong terkomati. Abdi Aisyah kepada cibetong terkom. Padadang ada padadang. Terima kasih Pak Asmal. Pak Lilis Bandar Sayuran. Ari kacang serangan popas kacang asin parumi anu kaki. Parumi Cibitung. Pak Lilis Bandar Sayuran. Pak Upas Goler Mustika Jaya. Ada. Tut tut tut. Tut tut tut. Bang Awin Cinyosot. Eh eh eh. Ada apa Nada ini? Pak Haji Asmar Bandar segala Pak Itut Bandar Bambu. Pak Udin Bandar Kambing. kali samun pakulingan. Iya seping tentrim papatetan samia murad balimbing lancuk manis lan jeruk manis. Rama Wikudarona Rama Guru, saya ucapkan terima kasih atas kehadiran Rama Wiku. Besar gunung yang paling besar bila dibandingkan hati saya pada saat ini masih lebih besaran hati saya. Dari apa sebab Rama Wiku ada di hadapan diri kau? Juga banyak hal yang ingin saya sampaikan, terutama bagaimana keadaan negara Astinapurwa selama saya menjadi raja, selama saya yang menjadi pemimpin. Angger Sinuhun Prabu Raja Agung Negara Astina Angger. Rasa Rama Wikudarona Angger adalah raja yang adil, raja yang bijaksana. Di bawah kepemimpinan diri Angger bisa dibilang negara Astina, negara yang adil makmur, gemah ripah, repe rape loh cinawi murah sandang kalawan pangan. Seluruh masyarakat merasa bangga atas kepemimpinan Angger. Angger Raja Agung Negara Astina Angger. Bagus, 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 bagus. Selama Angger yang menjadi pemimpin, selama Angger yang menjadi raja ini di negara Astina, udah nggak ada aja jalanan yang blok biar habis hujan juga. Sekecil-kecilnya gang juga karang mau udah diincor, udah rapih, udah beres. Hah? Kalau kita masuk PTN mah dipampet. Cuman zaman sekarang mah zaman terbalik. Dulu jalanan masih kecil, jalanan masih jelek, nggak banyak anjlogan. Sekarang mah jalanan udah rata dibikinin anjlogan. Hah? Sekecil-kecilnya karang mah anak SD udah pada punya HP. Itu yang dipegang. Iya HP. Udah pada bisa ditelepon. Tuh. Pada bisa main Twitter. Malah mau udah Android, anak SD sekarang udah punya pecebok, udah punya WA, Coba ini pegang nggak, Bang? udah punya Instagram, saking apa canggih selama Angger yang menjadi pemimpin. Biar katanya dalam keadaan bencana dunia ini mah bukan tibang bencana nasional lagi, di mana-mana rakyat banyak yang kena penyakit COVID. Kopi 19, COVID-19. Rokok habis, Bang. Tapi rakyat nggak ada yang ngerasa kelaparan. Angger malah mah tukang kenong mah beras mah pengen ngejual. Saking banyak bantuan. Cuman anaknya bosen bener makan sama sarden lagi, sama sarden. Lagi setahu kita dulu mah sarden mereknya Maya. Karena mah segala ada Uya, segala ada merek sarden Bayang. Dulu mah merek Buton yang bagus, sekarang masih Anton. Cuman segitu juga alhamdulillah rakyat kita pada ketemu makan, pada ketemu pakai, pada sehat. Zaman dulu merakyat tidurnya ge di balai. Sekarang mah sekecil-kecilnya rahayat tidurnya udah di speed brake. Itunya asal ditidurin ngampul. Udah kita Cuman kalau yang petinggi negara yang rada kayaan mah spring bednya 2-3 tahun gak ngapa-ngapa. Kalau yang model saman mah tuh. Apa tuh? Karena emang spring bed yang 120.000 itu yang jualnya malam. Akan kita murah. Ini katanya udah tinggal ngabisin, dan tinggal dua mobil lagi ngabisin. Mau pintar-pintar tuh Bang Dagang. Itu mah pernya ge langka yang kalau kita tidurin bareng-bareng sekeluarga, iya masih sore mah pada di pinggir, di tengah, di pinggir. Begitu udah malam mah udah kayak ikan kena tanggok. Ada. Iya, banyak. Di tengah semua. Hah? Orang pernya langka ya gitu mah duit yang tahu. Ada di YouTube tapi ada semua HP. Iya syukurlah ramawiku itu yang saya harapkan. Sebab yang namanya pemimpin mah tanggung jawabnya bukan hanya di alam dunia, di akhirat tanggung jawab kita nanti di hadapan yang maha kuasa. Betul, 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 betul. Kakang Adipati, bagaimana menurut Kakang Adipati karena lah. Ya rasa diri Kakang itu benar apa kata Wiku Daruna, Angger adalah pemimpin yang adil, pemimpin yang bijaksana. Juga selama Angger yang menjadi raja ini di negara Astina teh udah gak ada rakyat yang rasa kelaparan. Soal kekurangan mah tong boro sifatnya negara kita, sekecil-kecilnya lingkungan RT juga pan ada yang pinteran, ada yang bodohan, ada yang kaya, ada yang miskin. Karena itu teh masing-masing milik dari yang maha kuasa. Iya syukurlah atuh kakak Ramawiku, tolong diri kaula Rama Guru. Ada apa akhir malam ini kayaknya bingung mati bang, hujan sedikit. Jam ya. Jangan rasa pusing-pusing angger tibang wayang 7 juta mah ya. Bandar kambing teh atuh. Iya bukan soal ke situ. Tapi putra saya Lesmana Mandra Kumara Ramawiku. Ada apa sama si Mandra? Pegel kunyuk. Sama si Kumara? Udah cepet lagi. Jangan diketeng begitu atuh. Yang banyak, yang kecil lagi, yang panjang. Putra saya Lesmana Mandra Kumara Jangan nggak pegel. kepengen jadi Bilang bilang bapak bilang. suka pada anak Rai Arjuna Satria Panengah Pandawa. Terus sedangkan Ramawiku tahu anak Arjuna yaitu Dewi Pergiwa udah dijodohkan pada Gatot Kaca, dibaratkan makan mau udah tinggal makan, udah tinggal menunggu hari maupun waktunya. Sedangkan putra saya Lesmana Mandra Kumara lebih baik gugur daripada nggak jadi pada Dewi Pergiwa Ramawiku. Ah, jauh, jauh, jauh. Jadi kudu jadi juga pada Dewi Pergiwa anak Angger. Ia rasa diri saya suatu hal yang menjadi mustahil. Begini Angger, di alam dunia mah nggak ada yang mustahil kecuali kita nggak usaha. Yang penting mah kita usaha sekuat tenaga. Ini lagi timbang dijodohin sama si Gatot Kaca ya. Kalau sampai kejadian anak Angger Lesmana Mandra Kumara nggak jadi pada Dewi Pergiwa anak Arjuna, mendingan ge Ramawiku lehernya dipotong. Udah percuma kita punya guru tiba gara-gara ngawinin anak kudu gagal mah. Hah? Iya tapi itu teh udah dijodohkan pada Gatot Kaca. Kalau kata tukang gendang teh ama selagi janur kuning belum melengkung mah masih ada harapan. Selagi masih belum duduk di pelaminan mah masih bisa diakalin. Tuh, Angger mah tenang, Angger. Ini mah janji paman pada diri Angger, umpama anak Angger nggak jadi pada Dewi Pergiwa, taruhannya bukan tibang jabatan paman, tapi di Ya, pakai meriah. Apaan itu Ramawi, kula kagak ngerti. Orang apa bawa proyek kagak ngerti. Kalau kejadian anak Angger nggak jadi sama Dewi Pergiwa, mendingan ke paman nih. Leher paman potong. Jaminannya leher. Udah percuma tuh kita punya guru teh. Iya, kalau gitu saya gede hati di lebah ini. Saya percaya pada kemampuan Ramawi Kudarona. Kudu percaya, ini kudu percaya, kudu percaya, kudu percaya. Umpama ada yang menjadi penghalang, misalnya si Gatot Kaca, dan emang dia bakal jadi calon ngantennya. Gatot Kaca nyawanya kita petik. Nah, ada penghalang dari bapaknya yaitu si Bratasena. Bratasena nyawanya kita cabut. Rombongan Pendawa lima mah kalau kata paman ngalor ngalor, kalau kata paman ngidul ngidul, kalau kata paman mati tik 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 tik. Nyawanya semuanya juga ada di nih, di ujung telunjuk paman. Jangan sombong begitu atuh Ramawiku. Iya, memang para Pandawa lima masih muridnya Ramawiku Darona. Tapi kalau soal jodoh, umur, milik rezeki mah aturan yang maha kuasa. Ya apalagi ini diibaratkan pesta perkawinan mah udah tinggal menunggu pestanya, udah menunggu harinya. Nanggung. Kagak bakal gagal perkawinan antara Gatot Kaca dengan Dewi Pergiwa. Angger mau main taruhan apa coba sama paman? Umpama Dewi Pergiwa nggak jadi pada Lesmana Mandra Kumara, paman yang kudu mati. Tapi kalau Dewi Pergiwa jadi pada Lesmana Mandra Kumara, bagaimana kalau leher Angger? Udah 3 kali kek. Nah, ya kalau buat saya sih, ibaratkan orang jual beli, dijual pada paman bakal saya beli. Oke. Ya udahlah. Paketnya ada orang. Lah, kudu pakai paket. Jangan sampai kejadian ada keributan. Iya, soal Dewi Pergiwa dengan Lesmana Mandra Kumara, saya percaya pada Ramawiku. Emang kudu percaya, Angger, kudu percaya. Kata paman ge sore-sore hujan, kapan Angger pakai terus. Iya, saya percaya. Nih, tuh. Sekarang mah terang orang tadi paman nongol dari mobil. Kalau paman nggak nongol, mah ini masih. Itu paman tibang nongol ya. Itu tibang nongol. Coba kalau paman bacain. Yang mendingan digantung paman. Iya baiklah. Atur pada Ramawi Kudarona taunya jadi Lesmana pada Mandra Kumara dengan Dewi Pergiwa. Kita adain pesta 7 hari 7 malam. Jangan segala tanggung-tanggung. 7 hari 7 malam kita nanggap wayang. Hiburan yang lain banyak paman. Ah, yang lain mah belum tentu boleh, kalau wayang mah boleh. Wayang kayak kudu wayang ini, wayang yang lain mah jangan. Nonton kan, Pak? Lah si Ramawi ku kalau udah ngomong. Iya. Iya, terserah Ramawiku. Kalau gitu permisi, Ramawiku bakal ngumpulin para Kurawa negara Hastinapur wa. Angger tenang. Taunya jadi anak Angger pada Dewi Pergiwa. Permisi, Angger. Silakan Ramawiku atur soal biaya, soal yang lainnya pada Ramawiku. Beres, beres. Yang kita tunggu aja juga kita lihat kemampuan Ramawiku Darona Kakang Adipati. Memang yang pasti mah kita banyak berdoa, baik.